A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Ziouc Jiem En oc, aengx nzuonx daaih caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi nyei ndau wuov Ging-Sou se yiem 1 Bide 1 zaang 6 mingh taux 12 yiemc. 1 Bide 1 zaang 6 mingh taux 12 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux siouc kouv naanc benx Giduc mienh ba'tong nyei sic. Siouc kouv naanc benx Giduc mienh ba'tong buangh nyei sic. Bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou orqc, yiem 1 Bide 1 zaang 6 mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo yiem sienx fim. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. 10 yiemc. Douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en, ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Naaiv deix mienh yiem Giduc nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo gu'nyuoz jaa-ndaangc gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, mv baac nqa'haav oix duqv nyei njang-laangc. Ninh mbuo qaqv zaah mangc naaiv deix sic taux haaix zanc cuotv, yaac oix hnangv haaix nor cuotv. Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic, meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh. Liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim oc. Weic naaiv bun mbuo nqimv m'zing juangc jienv lomh nzoih daux gaux ndaangc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih benx kuv mienh, maiv haih caux Ziouv horpc hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, biux mengh cuotv yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv haaix dauh zipv meih benx mbu'ndongx mienh, bun ninh mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv jiu tong, caux Ziouv horpc hnyouv, se kaux bangc Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo fih hnangv nyei qiemx zuqc Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo haih mengh baeqc haih bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, dongh Ziouv longc Bide fiev daaih nyei kuv fienx nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv, bun Singx Lingh porv mengh njaaux yaac dorh yie mbuo oc, dongh meih oix njaaux oix dorh yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, weic ceix mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc haih wuonv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie zunh nyei waac, gorngv nyei waac buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv longc yie zoux Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic, porv mengh njaaux zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ih hnoi muangx dienx taaih nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm mungv, haaix norm saengv, bun Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong. O Ziouv aac, tov Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv ganh korv-lienh yie, haih porv mengh Ziouv nyei zien leiz yiem Ziouv daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn ih hnoi, tov Ziouv korv-lienh dorh yie mbuo yietc zungv. Dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv naaiv buonv Bide Sou. Jiex daaih camv norm leiz-baaix mbuo duqv mangc naaiv buonv Ging-Sou, yaac za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic, mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo bieqc daaih taux 1 Bide 1 zaang 6 mingh taux 12 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv taux siouc kouv nyei jauv, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc maaih jaav leiz njaaux gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh maiv zuqc siouc kouv, sienx liuz Tin-Hungh ziouc maaih baengh orn, zeiz nyei, maaih baengh orn nyei. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv siouc kouv nyei jauv se maaih nyei oc. Nzunc baav zuqc siouc baengc nyei jauv, zuqc siouc ging-borqc nyei jauv, zuqc siouc ziex nyungc kouv. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, o, mbuo sienx liuz Tin-Hungh zuqc kuh yiem kuh nyanc, mv zuqc siouc kouv hnangv naaic. Se gorngv mbuo hnangv naaic bieqc hnyouv, hnangv naaic sienx nor, hitv dangh mbuo sienx daaih, maiv lauh mbuo buangh siouc kouv nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor maaih waac naaic, Ni, yie daaih gorngv, sienx liuz Tin-Hungh yaac zuqc siouc kouv nyei ni? Liuz hnangv nor, maiv oix sienx aqv. Yie zuqc buangh zuqc siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh siouc kouv gauh camv dongh maiv sienx nyei mienh. Yie oix mbuox meih mbuo hnangv naaiv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, oix muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, maaih qangx buangh siouc kouv gauh camv dongh mbuo maiv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yie gorngv nyungc zeiv, hnangv meih sienx liuz Tin-Hungh, meih maiv haih haaix nor mingh zoux pa'lipv pa'laaix zuqc ging-borqc ni, meih maiv haih mingh caux a'nziaauc doic nziaauc, zoux maiv benx nyei jauv, hopv diuv fai nauc nyitc cangx hleix zoux pa'lipv pa'laaix nyei jauv. Oix zuqc siev, oix zuqc siouc naaic deix jauv, oix zuqc simv. Zeiz nyei fai? Naaiv se siouc kouv nyei. Mv baac Bide gorngv taux siouc nyei kouv se weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh zuqc ging-borqc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc mienh yiem Bide nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc Nero hoic, zuqc mienh ging-borqc. Weic naaiv Giduc mienh siouc kouv naanc, oix zuqc jangx jienv da'yietv longc jienv se mbuo buangh nyei kouv naanc se caamx baav hnangv. Hnangv Ging-Sou gorngv, weic naaiv yiem 6 yiemc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Nero mv zeiz zanc-zanc ging-borqc. Mbuo buangh nyei kouv naanc fih hnangv, caamx baav hnangv. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. 2 Ti^mo^tai 3 zaang 12 yiemc mbuo mengh haic gorngv, Baulo duqv kuinx Ti^mo^tai. Ti^mo^tai se benx hnangv jangx ninh nyei wuov dorn, lingh wuonh nyei dorn, dongh ninh njaaux dorh ninh daaih sienx Tin-Hungh, tengx ninh, bun ninh ih zanc fu-sux Tin-Hungh yiem E^fe^so jiu-baang. Liuz Tin-Hungh yaac longc ninh fiev da'nyeic zeiv fienx benx hnangv nqa'haav laai wuov zeiv fienx, lengc jeiv donv Ti^mo^tai fai dongh sienx Yesu nyei mienh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo mengh baeqc hiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh oix caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni oix caux Yesu juangc maengc ziangh fai oix gan longx Tin-Hungh nyei fai? Sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh oix maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh zeiz nyei fai? Yie yaac benx yietc dauh oix gan longx Tin-Hungh. Meih yaac fih hnangv. Yie sienx gorngv meih yaac oix gan longx Tin-Hungh. Yie sienx gorngv se gorngv meih sienx liuz Yesu, meih yaac oix benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, oix sienx Yesu, gan longx Tin-Hungh zeiz nyei fai? Se gorngv zeiz nor, oix zuqc muangx borqv jienv mingh. Ging-Sou nor gorngv, Ging-Sou aengx borqv jienv gorngv, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv meih oix gan longx Tin-Hungh nor, meih oix zuqc mienh zoux doqc. Naaiv Baulo jaa-ndaangc mbuox Ti^mo^tai, bun ninh hiuv duqv gorngv se gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh oix gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nor, ninh oix zuqc ging-borqc. Zuqc mienh oix ging-borqc ninh, mbenc ziangx ninh hnyouv, maiv tuix bouc se gorngv zuqc mienh ging-borqc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie fih hnangv nyei. Mbuo mienh muoz-doic lengc jeiv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh mbuo siang-zoix yungz daaih nyei mienh fai mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, dongh maaih hnyouv oix sienx longx Tin-Hungh, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc mienh zoux doqc. Mbuo oix zuqc siouc kouv, mbuo oix zuqc buangh kouv naanc, mbuo oix zuqc buangh ziex nyungc kouv haic bun mbuo. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Yie jangx zuqc za'gengh zien haic nyei. Yie hnamv daaih camv dauh duqv seix jiex naaiv norm mueiz hnangv gorngv nyungc zeiv. Se gorngv mbuo hnamv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, hnamv oix jiez sin nyei nziouv nyei daux gaux weic caux Tin-Hungh daux gaux, o, maaih ziex nyungc la'nyauv. Mbuo oix zuqc borngz caux mbuo ganh, oix zuqc siouc ziex nyungc, zoux ziex nyungc, zeiz nyei fai? Gorngv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, oix daux gaux, oix doqc Ging-Sou, hitv dangh maaih wuov maaih naaiv dorv mbuo, maaih wuov maaih naaiv baeng zoux bun mbuo maiv haih zoux dongh mbuo maaih hnyouv oix gan longx Tin-Hungh. Fai se gorngv mbuo mbenc jienv i norm hnoi mbuo mingh zoux leiz-baaix, maaih ziex nyungc la'nyauv fai leiz-baaix hnoi nziouv nyei maaih wuov norm fienx, hello, hello daaih, zoux bun mbuo kuonx hnyouv guaax, ziex nyungc zoux bun mbuo hnyouv maiv dingc, zoux bun mbuo hnangv nor, leiz-baaix hnoi hnyouv maiv henh mi'aqv. Mingh zoux leiz-baaix yaac hnangv nor. Ziex nzunc mbuo zungv oix zuqc borngz, maiv zeiz? O, naaiv za'gengh zien haic nyei, mienh muoz-doic aac. Yie yaac sienx gorngv mienh muoz-doic duqv seix jiex naaiv norm mueiz. Naaic se Ging-Sou gorngv benx ba'tong zuqc mienh hoic fai benx ba'tong zuqc siouc kouv nyei jauv. Se gorngv meih oix souv jiez sin daaih gan longx Tin-Hungh hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx peix fuc, maiv dungx mbuoqc horngh. Se gorngv meih maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv oix gan longx Tin-Hungh liuz, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh daanh, liuz zuqc siouc kouv. Weic zuqc Baulo duqv mbuox Ti^mo^tai gorngv, haaix dauh oix caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Haaix dauh oix sienx Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Weic naaiv ni, Bide fiev naaiv zeiv fienx weic bun dongh ih zanc sienx Yesu nyei mienh, dongh zuqc zoux hoic fai zuqc ging borqc, zuqc Nero hoic nyei ziangh hoc nyei mienh, oix zuqc faatv nzaanx yiem ziex norm saengv, maiv haih yiem ganh nyei dorngx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih oix gan longx Tin-Hungh, liuz meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai meih zuqc siouc kouv nor, tov Ziouv orn hnyouv yaac bun meih laengz zingh Tin-Hungh, yaac sienx gorngv siouc nyei kouv se caamx baav hnangv oc. Maiv yietc liuz, caamx baav hnangv. Weic haaix diuc? Da'nyeic norm dauh, siouc kouv se weic seix mangc mbuo nyei zien sienx fim. Yiem da'7 yiemc mingh taux da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx hnangv naaic. Oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv. Da'9 yiemc, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, siouc kouv seix mangc mbuo nyei zien sienx fim. Sienx fim se hnangv nor gauh jaaix jiex jiem. Mbuo gorngv yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiem. O mbuo mienh, mienh bun jiem mbuo, mbuo siouc mv oix fai? Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, dongh mbuo oix nyei jiem, maaih jaax-zinh nyei jiem, zungv beiv maiv duqv yietc aax sienx fim. Naaiv se ei Tin-Hungh mangc. Mv baac se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh nyei m'zing mangc nor, mbuo buatc jiem gauh jaaix sienx fim. Weic haaix diuc? Za'gengh zien nyei, mienh muoz-doic aac, buatc maaih ziex dauh mienh guangc Tin-Hungh liuz mingh lorz jiem lorz nyaanh, weic zuqc buatc jiem caux nyaanh gauh jaaix sienx fim. Maaih ziex dauh sienx, maaih sienx fim sienx liuz Yesu, mv baac taux ziangh hoc hnangv nor, lorz zinh lorz nyaanh la'kuqv lorz Tin-Hungh. Naaiv bun cing mbuo funx jiem gauh jaaix sienx fim. Mbuo daaih gangx funx mi'aqv. Maaih ziex dauh Giduc mienh daaih gangx funx, mangc baamh gen mangc jiem gauh jaaix sienx fim. Se gorngv haaix dauh ih hnoi buatc jiem nyaanh gauh jaaix sienx fim nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix dauh dongh mingh lorz jiem lorz nyaanh liuz guangc jienv sienx fim nor, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Taux setv mueiz maiv maaih haaix nyungc bun meih haih maaih lamh hnamv dorngx, se gorngv meih guangc meih nyei sienx fim. Weic naaiv Bide gorngv mbuox sienx Yesu nyei mienh, Maiv gunv ninh mbuo zuqc siouc kouv ndongc haaix, mv baac bun ninh mbuo hiuv gorngv siouc kouv nyei jauv se seix mangc ninh mbuo nyei zien sienx fim, bun cing ninh mbuo maaih zien sienx fim nyei fai, weic zuqc sienx fim se gauh jaaix jiem. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie oix zuqc funx sienx fim gauh jaaix jiem. Guangc ziex nyungc duqv, ndortv ziex nyungc duqv, mv baac oix zuqc nanv jienv sienx fim maiv bun ndortv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh, dongh ih jaax hnoi lungh ndiev ceng nyei jauv, taaih nyei jauv, se zinh nyaanh, se jiem, se mengh dauh mengh hoc, baamh gen njien-youh nyei jauv. Liuz, bun mbuo lungh ndiev mienh mangc dingc naaic deix jauv mingh, guangc ziangh hoc lorz zinh lorz nyaanh, guangc ziangh hoc lorz naaic deix jauv. Liuz maiv maaih ziangh hoc lorz sienx fim. Guangc sienx fim naaic za'gengh nzauh haic. Weic naaiv sienx fim gauh jaaix jiem. Jiem longc douz sinx cingx daaih duqv zien jiem, zeiz nyei fai? Hnangv naaic meih oix duqv zien sienx fim, oix zuqc longc haaix nyungc sinx? Ging-Sou gorngv zuqc longc kouv naanc. Kouv naanc se hnangv douz sinx meih nyei sienx fim, fai seix mangc meih nyei sienx fim. Se gorngv meih buangh zuqc kouv naanc, liuz meih corc nanv wuonv sienx fim, corc sienx wuonv Tin-Hungh nor, bun cing meih za'gengh maaih zien sienx fim. Weic naaiv ih zanc nyei sienx Yesu nyei Giduc mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ninh mbuo zuqc siouc kouv, zuqc Nero hoic, mv baac ninh mbuo corc sienx Yesu bun cing gorngv ninh mbuo maaih zien sienx fim. Weic zuqc siouc kouv nyei jauv duqv seix mangc mi'aqv, gorngv ninh mbuo za'gengh maaih zien sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh meih zuqc zaah mangc gaax yiem meih nyei ziangh maengc. Meih gorngv meih maaih zien sienx fim, se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh, mv baac se gorngv meih buangh seix hnyouv nyei sic, meih buangh siouc kouv nyei ziangh hoc meih guangc Tin-Hungh, naaic se meih ngongh-baeqc hnangv. Naaic se yie ngongh-baeqc hnangv. Se gorngv yie gorngv yie maaih sienx fim, se gorngv yie sienx Tin-Hungh, mv baac yie zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc zuqc ging-borqc yie guangc mi'aqv, yie maiv sienx Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic jiem en fin-saeng ngongh-baeqc nyei mienh. Jiem en fin-saeng hnangv nor haih gorngv maaih sienx fim, buangh deix seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, buangh dangh dien kouv nyei jauv guangc Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, maiv zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Se gorngv hnangv naaic, jiem en fin-saeng maiv haih maaih zien sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kouv naanc se hnangv douz weic seix mbuo nyei sienx fim. Mouz deic seix mbuo nyei sienx fim maiv zeiz weic bun mbuo tuix bouc, maiv zeiz bun mbuo sueih, maiv zeiz bun mbuo zuqc dingc zuiz. Daaux nzuonx seix weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh ceng, mbuo duqv ceng, duqv taaih, duqv njang-laangc yaac duqv njoux. Yiem da'juov yiemc hnangv nor gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Da'betv yiemc gorngv, maiv gunv meih mbuo maiv buatc jiex Tin-Hungh, meih mbuo yaac hnamv ninh. Maiv gunv ih zanc hnangv nor mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maiv buatc jiex Tin-Hungh, mv baac mbuo corc sienx Tin-Hungh. Naaiv se sienx fim. Kouv naanc yaac maiv guangc, zuqc ging-borqc yaac sienx wuonv. Hnangv naaic nor bun cing mbuo za'gengh maaih zien sienx fim. Weic naaiv cingx daaih maaih mienh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh haih biux mengh gorngv benx zien Giduc mienh nor, oix zuqc longc ziangh hoc zuov mangc ninh sienx daaih se hnangv haaix. Dongh buangh seix hnyouv nyei sic, buangh siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh corc sienx wuonv nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo. Yiem da'ziepc yiemc mingh taux 12, douc waac mienh gorngv taux Tin-Hungh oix bun meih mbuo nyei en, naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu. Ninh mbuo longx-longx nyei zaah mangc yaac zimh lorz naaiv njoux en. Douc waac mienh zimh lorz mangc naaiv, taux naaiv njoux en se mangc zimh lorz taux Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv Yesu benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc, weic zuqc Yesu cuotv seix ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh nyei douc waac lengc jeiv douc taux Ziouv Yesu Giduc oix cuotv seix benx baamh mienh. Tin-Hungh nyei douc waac jaa-ndaangc gorngv ziangx Giduc oix zuqc siouc kouv nqa'haav aengx duqv njang-laangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yesu yiem naaiv baamh gen njien-youh orn-lorqc nyei yiem fai? Fai kuh yiem kuh nyanc, fai Ziouv Yesu siouc kouv yiem naaiv baamh gen? Se gorngv oix kuh yiem kuh nyanc nor, yie hnamv daaih Yesu maiv njiec naaiv baamh gen gauh yaauc, zeiz nyei fai? Weic zuqc baamh gen buangv nzengc zuiz, baamh gen maaih orqv nyei jauv, maaih doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, maaih siouc kouv, maaih baengc, maaih hnyouv ziex nyungc, maaih zuiz. Hnangv naaic kuh yiem kuh nyanc nor, njiec naaiv baamh gen nor, Yesu hnamv dorngc aqv. Mv baac dongh Yesu njiec naaiv baamh gen, Yesu hiuv gorngv oix zuqc siouc kouv naanc, dingc hnyouv njiec daaih weic siouc kouv naanc. Se gorngv oix njien-youh orn-lorqc nor, yiem guaax tin-dorngh gauh yaauc maiv zeiz? Yesu yiem guaax tin-dorngh njien-youh orn-lorqc caux Zaangc Diex, maaih nzoih nyungc-nyungc, maaih fin-mienh liuc leiz, kuh yiem kuh nyanc, mv buangh seix hnyouv, mv maaih zuiz, zoux Tin-Hungh gunv lungh ndiev, zeiz nyei fai? Ov, naaic kuh yiem gauh lorqc, mienh muoz-doic. Mv maaih haaix norm dorngx gauh kuh yiem tin-dorngh aqv lorqc, zeiz nyei fai? Weic naaiv Yesu yiem tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx njiec naaiv baamh gen. Ninh maiv zeiz daaih weic kuh yiem kuh nyanc yiem naaiv baamh gen. Ninh njiec naaiv baamh gen se weic siouc kouv, weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo nyei idol, naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, benx nyungc zeiv dongh mbuo zuotc, dongh mbuo gan. Hnangv naaic Yesu duqv zuqc siouc kouv hnangv naaiv. Meih hnamv daaih meih benx haaix dauh? Meih hnamv daaih meih benx haaix dauh dongh meih hnamv gorngv oix yiem naaiv baamh gen njien-youh, kuh yiem kuh nyanc, maaih orn-lorqc, maiv zuqc buangh siouc kouv nyei jauv? Hnangv naaic meih bieqc hnyouv dorngc. Sienx Yesu nyei mienh hnangv naaic bieqc hnyouv se bieqc hnyouv dorngc, se maiv dunh yunh taux sienx fim nyei jauv. Yesu maiv zeiz yiem naaiv baamh gen njien-youh orn-lorqc, mv baac Yesu siouc kouv weic div mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc buangh siouc kouv naanc nyei jauv, oix zuqc buangh ging-borqc nyei jauv, se benx ba'tong nyei jauv weic zuqc mbuo maaih Yesu benx nyungc zeiv. Mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Yesu yaac mv zeiz gorngv zorqv hnangv nor njoux nzauh kouv naanc cuotv naaiv baamh gen. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh zorqv njien-youh orn-lorqc an jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc maaih orn-lorqc, bun mbuo siouc kouv zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc maaih lamh hnamv gorngv ninh caamx baav hnangv, bun maaih lamh hnamv taux mbuo maaih nyei sienx fim. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv jiex, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc, yaac maiv dungx mingh sienx dorngc gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh maiv zuqc siouc kouv fai mv zuqc buangh kouv naanc. Se gorngv maiv oix zuqc buangh kouv naanc nor, maiv dungx sienx Yesu. Maiv sienx Yesu nor, hnamv daaih maiv zuqc buangh kouv naanc gauh camv. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh kouv naanc nyei gauh zoqc sienx Yesu nyei mienh. Weic haaix diuc? Ging-Sou ganh gorngv zien nyei mv zeiz? Haaix dauh oix sienx longx Tin-Hungh ziouc zuqc mienh zoux doqc hnangv naaic ni. Naaiv daaih Yesu ganh, Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Da'nyeic Ti^mo^tai 3 zaang 12 yiemc duqv gorngv ziangx, se gorngv meih oix gan Yesu, meih oix caux Yesu juangc maengc ziangh, oix sienx Yesu nor, meih haaix nor oix zuqc mienh zoux doqc. Hnangv naaic bun cing gorngv sienx Yesu nyei mienh zuqc mienh ging-borqc fai zuqc siouc kouv gauh camv dongh maiv sienx nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx liuz Yesu fai se gorngv meih maiv oix siouc kouv, se gorngv meih oix njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen nor, maiv dungx sienx Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc sienx Yesu naaic zuqc siouc kouv gauh camv dongh maiv sienx Yesu nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo siouc nyei kouv maaih lamh hnamv, bun cing mbuo maaih zien sienx fim, bun cing caamx baav hnangv, bun cing mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun cing mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, bun cing mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Ging-Sou gorngv yiem 12 yiemc, Tin-Hungh bun naaiv deix douc waac mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei gong se maiv zeiz weic tengx ninh mbuo ganh, se weic tengx meih mbuo. Ninh mbuo douc daaih gorngv nyei sic meih mbuo ih zanc haiz mienh zunh kuv fienx mbuox meih mbuo. Naaiv deix zunh kuv fienx nyei mienh yaac kaux yiem tin-dorngh paaiv daaih nyei Singx Lingh zunh, liemh fin-mienh yaac oix hiuv naaiv deix sic. Naaiv se gorngv taux duqv njoux, naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, dongh benx kuv fienx, dongh zunh, dongh njoux lungh ndiev mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo duqv siouc kouv se weic bun mbuo duqv maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Dongh ih zanc se gorngv mienh muoz-doic ih hnoi zuqc siouc kouv weic kuv fienx nor, oix zuqc jangx gorngv se caamx baav hnangv oc. Liuz oix zuqc gorngv sienx siouc kouv nyei jauv se seix mangc mbuo nyei zien sienx fim, seix mangc mbuo nyei sienx fim bun mbuo sienx wuonv. Weic mouz deic se weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. weic bun mienh ceng duqv taaih duqv maaih njang-laangc yaac weic bun meih caux yie duqv njoux, bun cing mbuo za'gengh benx sienx Giduc nyei mienh, bun cing mbuo za'gengh maaih zien sienx fim taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Mbuo yaac za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx, zuotc Yesu nyei nyungc, weic zuqc Yesu yiem naaiv baamh gen siouc kouv weic meih caux yie. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Naaiv se gorn-ndoqv dongh maiv hnangv baamh mienh njaaux nyei jauv benx Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo a'hneiv koi hnyouv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei kouv naanc, fai dongh mbuo zuqc siouc kouv weic kuv fienx nyei jauv, siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv nor, a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh liuz, bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo haih diev taux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, za'gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh, weic zuqc Yesu njiec naaiv baamh gen siouc kouv weic yie mbuo ndaangc, njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv siouc kouv nyei jauv benx ba'tong Giduc mienh oix zuqc buangh nyei. Hnangv Yesu ginv njiec naaiv baamh gen maiv zeiz weic orn-lorqc njien-youh, mv baac weic ndaam baamh mienh nyei zuiz, siouc kouv taux daic yiem ziepc nzaangc jaax. O Ziouv Tin-Hungh aac, Ging-Sou yaac gorngv, haaix dauh oix caux Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Wuov dauh ziouc zuqc siouc kouv yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, tov meih orn hnyouv longc naaiv deix Ging-Sou, orn hnyouv dauh dauh mienh muoz doic, dongh ninh mbuo zuqc siouc kouv weic kuv fienx, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx, yaac bun ninh mbuo hiuv gorngv Giduc mienh siouc nyei kouv naanc se caamx baav hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, meih en za'gengh gaux yie mbuo longx, se caamx baav hnangv, maiv zeiz yietc liuz. Kouv naanc yaac se mangc yie mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx ih hnoi dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, maiv dungx tuix bouc. Se gorngv ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, se gorngv ninh mbuo buangh zuqc wuov kouv naanc, naaiv se weic seix ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo sienx wuonv taux setv mueiz maaih njang-laangc, duqv zipv Tin-Hungh taaih, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv njoux. O Ziouv aac, korv-lienh oc, korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic, tengx yie ganh fih hnangv nyei haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, tengx mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Haaix dauh dongh zuqc siouc kouv weic kuv fienx, tov meih orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov tipv qaqv lengc jeiv bun ninh mbuo nanv wuonv sienx fim, bun mbuo funx sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Ziouv aac, sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun camv dauh fai yie mbuo norm baav ziangh hoc funx jiem nyaanh baamh gen nyei ga'naaiv gauh jaaix jiex sienx fim, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh mingh, guangc jienv sienx fim, lorz baamh gen nyei jiem, baamh gen nyei zinh zoih zinh nyaanh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh heuc yie mbuo, nqamv yie mbuo, nyiex daaih, dongz daaih haaix dauh corc funx jiem gauh jaaix sienx fim, tov meih nqamv ninh mbuo nyiex daaih, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei sienx fim yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo buatc sienx fim duqv njoux nyei jauv gauh jaaix jiex jiem. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv muangx naaiv deix kuv fienx liuz, a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, ninh mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex, aengx borqv jienv hoqc hiuv. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.